ni je rahal ka sumani kusuk berem ni hoite bahai kok toma ka hamrong tamse tui sopaiya eba sopaiya na sopaiya nalakana hambai media friends rokno norogoro phaimani bagui tini phung 6 ni simino lahar ka sujak tini Kamalpur 45 oro 5 number bridge tini Srirampur khobjago amo duraite Srirampur khobjago o jagao lahar ka suka peacefully chung kaham kurung khlaino lahar ka sumani tao paithakni digi thangoi tongo chung khobar mankha tabuk tini Bubagra Facebook live bo waini phaimani yagulo bachungno kokkasarkha poila Facebook live bo phaipuru saka je norok ta rosadi norok achugoi tonglaidi hor ailadi return manya sak obdi hini saka tabuk taisa haino hai live bo phai taisa sathio kha abuni bagoi chini Bubagra no belai khana hambai maruo tai abuni yagulo chini India government chini central ni je central government no bachung hambai ma yafaro tamni bagai hinba chung bukto bugi tiprasarok tini salchani simia 70 75 76 বছর দরিয়া chung bukto buki ingjak aboni bisingo chini mani kok brokno chung majority kebang 95% tiprasarok Roman Script by kok brok kokno sinani nayoi tongo fia bachung mani angoi tongo aboni bisingo norok nugoiman khataisa haino hai je Tripura Moddo Shika Porshot ni je president chini ধনঞ্জয় গণ চৌধুরী মহোদয় ব যে প্রেস মিট খাইরি মানে যে থাংনাই 12 তারিখ বাংলা লিপি বাইন বাংলা স্ক্রিপ্ট বাইন ককব্রক ন মা সিনাই जों রোমান স্ক্রিপ্ট ন একসেপ্ট খাই মাইয়া नै সামানি ন তিরাই ন তিনে जों বখা দুখ নাঙ্গই जिने जों सापुं जिने जों तिने लामा kasulaijak hingga lahar kasumani bisingtui khlaioi chung tini khobor mankha je na chini borok accept khlaika chung nugui mankha thaisingo chini Tripura rajyoni spokesperson tabungni ruling government ni spokesperson tai chini Sushanto Chaudhary bo nije bo saka bo tabuk minister food minister hingkai bo tini declare khlai rikha je na kokbrok kokno Roman Script by age jebabe samani haino simani haino chini basarok chini chrai khonai rok borok simanai hinai samani bagoi Tripura government no bachung hambai ruo tai chini Bubagra no bo belai Bubagra ni chaitokma kri hingkai chung tini sakjora tui chung tini o jaga o sogoi mangla khamung aboni bagai no abono chini kotor kok nei chung wansugo hingkai aboni bagai no chung tabu paithakni digi thangoi tongo chung tabu rally khlailai chini em chini Ananto sar phai tongo bono chung naising laijak bo phaimani yaglo chung rally khlaimani bisingtui chini o lama lahor kasumani no chung muthakjak nai gai te kok chung social media bisingtui nukha je chini agoliwo hai keno student rong no je oprowadi himane hikai police person no tabu tui bahai action najak na bang sakawa abo belai khena dukkhojonok kok chung chini manthai soktai no sannani thangka hingkai chung bujago tokjago tini amok tal kokya chung dirgo boshor doriya no 2016 ni simi chung nugoi phaika ama haila har kasu burum chini chrai rokno chini student federation no TISF rokno guli porjonto kokjakha ama hai khlaioi chung tini bukto buki ui phaijak ama tini katal kokya chung dorkar nangkha hingkai taibo beskanga agor lainai amo বিশেষ খালাইoi Agartala city o town o tongmani ba nagar panchayat ni area o tongmani bagui a jaga o block khaika uttor gate to north gate to chung nukha hingkai dukho nango abono chung chini man thaino sannani thangka hingkai chung ugrobadi hinjago chung bolong borok hinjago fiaba chung koine na khlai sanka hingkai borok chung riya amo hai khlai thungjakmang chung tai busuk sal busuk chung thungjagai tongsinai chung abuni bagai no chung nongkhorka chini kok chini mani kok borok no chung jesa khlai kana chung nahar nai hinoi tai tini chung ba success khane chung sawai mano tai kaisa proshno kasao norok tabuk sawai tongo je age boba haino 2017 o amahai khaino Tripura land mankha hinoi IPF tiro kaisa awai khlaimani bisingo baji futam khlaiai baji soklaika wak tanai chalaikha pun tanai chalaikha amahai khlailai belai tongthoklaimani nukha fiaba chung amo implement ngya rinani hinai chuno kok riwo riya ngoi chuno thungoi tongo chung tai busuk thungjak nai abone bagai no norok
wansuk di tai wansungani jora sokpai khachini jong tini ama IPF tia jong tini chini Bubagra Maharaja Pradut Bikram Maniko Bahadur ni netritwe tini bini press conference ni bisingtui khlaioi jong sawai mankha je na amo chuno kokbrok no chini kokbrok kopthaino Roman Script bai rijaknai hinoi abono no chini jong poito khlaio poito chawo chini Bubagra wngkha chini poila hoite chini paithak jong bonono বিশ্বাস khlaio bini upre no chini jotto borosha asha jotto tiprasha jotto sadharon jনসাধারণ jotto public jotto na chini Bubagra na hamjago aboni bagina Bubagra na hambai ruoi ani okok samani orono thaka hambai